Sarong 15 anyos na lalaki ang nahulog sa ampas sa barangay Kalatagan, Tibang, Verac, Catanduanes. Alas 4 kasuudmang hapon, Disyembre 19. Sa impormasyon, pigsugon biktima kan sa iyang magurang na magkuha nin butong sa nasabing porsyon. Inibahan man ini nin duwang menor de edad na lalaki. Mantang nasa pagkuha nin butong, sarong matapo ng butong an natungtungan kaini na nagkaw sa kansa iyang pagkahulog sa ampas na abuton sa 5 sundo 6 na metro ang rarom. Nakuha namin siya, wala naman siyang mga obvious na external injuries. Sadyang wala siyang wala siyang malay, pero wala siyang external injuries kaming nakita. Siguro dala na lang siguro ng lamig ng panahon noon kasi medyo maulan tapos basa din yung damit ng bata. Huli kan insidente, para mientras na nawaaranin malay ang biktima, alagad maswerte man na nakaligtas sa pangyayari. Naidaraman tulos ini sa East Medical Center sa San Isidro Village, Verac, Catanduanes. Mientras tanto, liwat na nagpatanid ang PDRRMO Verac sa publiko, urog na sa mga residenteng harani sa ampas o mapasiring sa ampas na mas maging maingat ngani maibitaran ang siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.